Linge 공감사 다리니 벽결론이 동치기야 십주시르구 랍네 추달로 변도 중니 겔다베 세바 니당 칠로니 동니 싹솜르 다와탕베 체니 싹솜 레스다바레 레스다베니기 상규르레림 디낭 진որ 콘스 캠근 춤부처 슈거 드럼살러 샵소르 데버 쾌베 거당 시릭 레공네 탈람규 게겐 파메 소종기 총민남라 삽종 코디나베 거 실롱산의 곤진키 메갈라야 ngade chikep tungji chota jete shube korse shugi sangyu gebaka shamla ribesakrona Pemil anamebe uti chinor konsekem gön chumbucho necho dorji denta kyas dilik khuitu dawachi laki zetin kha reshik lekwa dupte taring sadaveni kyas diline khalam gyu chir sugar dharamsalar shabsor devar khoyupare teyan chinor konsekem gön chumbucho dagja ki temba chomden de ngombar zobar sangebe necho dorji dentu dawachi zamge ringla zetin lekwa kyangdobje 치제 니슈니 갸서 딜리르 펩조 총요바레 딜리르 닌단 니링 제팅 짱제 다링 사다베니 슈가르 다세 니티 가가 남탄도 샵서 코요바레 갑테르 페미틱조 케펜덴시 경 펜버스린 초당 펜데 페미마 치드 속션 토마스린 초네 펩수 네네 슈요바레 I'm happily I returned safely last I think at least 1 month. more than 2 months. 1 month. More than 1 month. You see, meeting with people and carry 1,000-year-old India's sort of message of Karuna, message of Ahimsa. It is my duty with Buddhist monk's robe. So that's the Buddhist message and 1,000-year-old India's sort of real message. And actually real world need Ahimsa and Karuna. Actually India democratic country, very stable, very good. 대신 칩골규 슈가 갸베 포탄도 칩귤가 페블람 캉서르 산에 비비 망촌에 펩수다제 세제 제가 쇼요바제 공도 깔로 펩된시 카니 세븐이 서직니 진호 콘스캠 근처 저기 갸가르기 지망 진경 정다티네 칸도 구십 띠앤 담바초기 제된 통메 담세 운제 제고도 10개월 거딘 꺄나데 갸가르기 롱어 동타 하기 점닝제다 처음에베 릭슌테다 드로 미자마세 직된 디땡 초심베 튠두 셈진 라양 고고 차요바 가제신 공부카니 쇼네 갸가르기 점닝제당 처음에베 릭슌테다 콘도르레 투고 꺄제 제신 요바 갈롭디다 페요바제 India's 1,000-year-old sort of thought of Karuna and Ahimsa. These two things, really, we human beings, not only we human beings, but animals who live on this planet also need Karuna and Ahimsa. So now, 1,000-year-old India's concept of Ahimsa and Karuna. Shenyang Konskem Gun Chumbuchoki, Domi Chikyurki, Dushe Zinguke Korla, Katsewatante, Koladiting Mit Terbum Dunge Sam Yoba Tsangma, Tone Chebar, Chamningjetan, Tseomeba, Goke Cheve Korla, Katseshin, 갸가르기 나웨 릭슌 점닝제단 체험에베 더블레 칸사 게르탄 치소 대신 점닝 큐 용수 디키 트윈투베 뉴바 데요바 칼로페이버제 When we say Karuna and Ahimsa,
not based on different nations, different races, different religion, but all same human being. So this ancient thought, Indian thought, really the basis of happy human individual, human community, and finally whole world, in order to achieve happy humanity. Pimi dikzu shirik lekung ne pepe lobda ka ki gegen pame tsokshung ki nyuto kongpel ki leshi kongsu nyetu chize chokye ni talam gyu ne pelop ka ki zonzi namla lobden par lobti ki sabjong shi kutina yo parre. Lobden be sabjong di na lobda ka ni sabdun ki lobji tang geche gegen che nyamshu nangdo batang ko namla dasar tenshi chebe jamyang shenyun shabshu kan ki genzi Buddha kyabla ta tsongmi kesang wangdu la namnyi ki sabdi na do. Choksung tenga tse churuk ni menkot sambota pelop ki gegen pame tsokshung ki tsongmi namla yang tedabu sabjong shi tina do. Gyaga changshar shilong sane gonzi tenzi samten la ki netibe sane gonzi lekung ki letung chudun la tang yangla menzikan ki menpa tenzi gelek la gandin chuling ki kutsa sonam tenpa la tang kunjo gyaso la chele drupe pimi kutsab tsokshung ne Meghalaya ngadi chikep tongche kushab Donald Phillips walang chota jete shuna do. Jemyo kap sane konzi tenzi samten laki ngadi chikep tongche chola samdi shubadanta ganden chuling gomba shing tun le shir chuknyo rokyor yongwatang yangla mezi kang la lekung ke saja shik nang yong yongwe rikyu shubar chikep tongche chone gongshe nang yobar redo. Tarinki sangyu lerim tizamyi Tibettv sangyu gebaka shamla khebe thazi khajang tenje tola sikyu ye tede number 2 tujana rona